Ilmaitenda yerakae, oyehu coromombe upao, ñande ipucueromombe ubacue y ñemoñarepe. Tiene remoto origen este acontecimiento nupcial. Nuestros antepasados transmitieron a las nuevas generaciones. Así llegó a formar parte de la memoria colectiva de nuestro pueblo. Nosotros no hacemos sino traducir en palabras el eco de nuestro latido ancestral. Como ajembe huecatu azul upeno pujare, anochecer suave como plumaje de garza, follajes electrizados de un hálito inmemorial, aromas que se adhieren a la piel como avispas, viento suave, como presagiando acontecimientos bajo el alto cielo estrellado. Cuñacuera oyero cuyuajina tatayere. Alrededor de las fogatas, las hijas de la selva completan el círculo de su danza. Las frutas maduras de sus senos morenos quieren rendirse en el éxtasis de la entrega total. Mitarufucuera oye sareco que se cuera upe allá. Más allá del círculo de la danza, los varones recorren con sus ojos las formas alucinantes de las doncellas, cuyos movimientos lanzan en el aire relámpagos de sensualidad cautivante. El amor navega por el rocío y las hijas de la selva, una a una, se aproximan al varón que durante las noches de luna desveló su núbil corazón. Oupa y mitacuñaca mitarusupe, ojaín boraljú, eireteo yahuiticamá. El sacerdote, en señal de bendición en cada pareja, impregna el signo del amor. Upe allá, momburí vivete cojaruishá, opucabú. Desde lejos, observa y sonríe el cacique. La danza alza su ritmo al rojo vivo. En la selva, la vida deriva por el torrente del fuego con la velocidad del vuelo. El universo palpita en el delirio nupcial. Y ahora,
lentamente la fogata del cantar de la danza agoniza. Por aujupe jecobecuera mimi uñaputiva, matán uñañuá que allá. Ani umanguecoy supecuera pujaré, bebui azul y tutui Bogotá. La noche desliza sus minutos sin prisa para no turbar el sueño de los amantes que yacen abrazados sobre la tierra generosa. Ya uñendo sabí, como un beujanoso en mi anima, lejos, como una luz luciérnaga perdida, guiña su luz el lucero del alba, anunciando que pronto amanecerá. Un rezo rescatado de un cacique paraguayo. Tenemos que juntarnos. ¿Habrán otra vez caciques? ¿Podremos ser entonces nosotros los hombres que fuimos, los verdaderos portadores de diademas? Estamos cansados de esperar que nos prometen cosas, que a nuestro nombre pidan cosas. He ido junto al blanco y aquí me tienen de regreso. He hablado con él para el asiento de nuestros fogones, pero no me ha oído. Tal vez yo no sea fuerte, pero ya hay de los míos que lo son, pero que ya no son los nuestros. Dicen que los indios son haraganes, que no trabajan la tierra, pero ¿dónde está la tierra para el indio que trabaja? Pero seguiremos siendo indios en las chacras, en las estancias que luego nos tiran a las ciudades para que mis hijos sean abusados, drogados, mendigando, aplastados por las calles. Pero ¿dónde carajo está el bosque para el indio que quiere seguir siendo indio?